Dyma ni yn yr ail sesiwn, sef sesiwn rhan isa'r corff. Fydda ni yn gweithio ar cyhyrau mwya'r corff, y coesa, y pen ôl, y craidd, sef y core. Felly byddwch yn barod i weithio'n galad ac i gadw techneg cry. Iawn ta, fel bob sesiwn, da ni yn dechrau wrth gynnesu fyny, cael y meddwl a'r corff yn barod, a fydda ni'n mynd lawr i'r mat i wneud y symudiad cynta. Da chi wedi gwneud hwn yn barod, sef y pontydd glutes, ond da ni ddim yn mynd i ddefnyddio band tro yma. Da ni'n mynd i orfod lawr, Felly, da ni'n mynd i ddechrau hefo yr pontydd glutes ffwr â ni. Fyny, a wedyn rowlio lawr yr asgwrn cefn. Un asgwrn cefn bach ar y tro, un vertebrae ar y tro. A cofiwch, os da chi ddim yn teimlo y pen ôl yn gweithio o gwbl, cyrra'r pen ôl, dewch ar sodla yn agosach. Fyny, a wedyn rowlio lawr. Dechreuwch feddwl am eich anadlu. Anadlu allan fel da chi'n gwthio fyny. Mewn fel da chi'n dod i lawr, gennym ni bump i fynd. Dal i ganolbwyntio, meddwl am pa cyhyrau sy'n gweithio. Mae hynna bob tro'n helpu os da ni'n rhaid y negas o'r ymennydd i'r cyhyr cywir. Mae'n mynd i weithio hyd yn oed y well. Okay, gennym ni dri i fynd, anadlu allan fel da ni'n gwthio fyny. A rowlio lawr. Cadwch y sodla ar y llawr, gwnewch yn siŵr bod nhw'n codi fyny fel ydych chi'n gwthio fyny. Okay, da ni'n gwthio'r traed a'r sodla i mewn i'r llawr. Un arall. Dwi'n teimlo cyhyrau'r pen ôl, cyhyrau'r glutes yn dechrau deffro. Da iawn. Iawn, da ni'n mynd i ddod i fyny sefyll, so cymwch eich amser, troi ar eich ochr, defnyddio'r breichiau ddod i fyny. A da ni'n mynd i sefyll efo'r traed allan a bodiau'r traed yn pwyntio tuag allan. Safiad ceffyl, di enw hwn. Okay, a'r unig beth da ni'n mynd i wneud ydy gwthio'r hips yn ôl, mynd lawr i'w hanner ffordd, da ni ddim yn mynd i squat cyfa, a da ni'n mynd i ddal hwn am 5 eiliad. 5, 4, 3, 2, 1, gwthio fyny. Felly dwi'n cadw'r tensiwn yn y cyhyrau, yr coesau a'r pen ôl. Lawr eto. Dal o am 5, 4, 3, 2, 1. Gwthio fyny. Da iawn. Da ni'n mynd i blygu wrth yr hips nesaf. Da ni ddim yn plygu'r pengliniau, da ni'n plygu wrth y cluniau. Ac enw'r ymarfer yma ydy bore da, good mornings. So da ni'n mynd i groesi yr dwylo dros y brest. A da ni jyst yn plygu wrth y cluniau. A os da ni'n gallu, tan da ni'n cyrraedd ongl sgwar, a wedyn gwthio nôl yn cadw cyhyrau'r craidd yn neis ac yn gry. Iawn, so da ni'n dod lawr ac yn ôl i fyny. Os ydych chi'n teimlo bod chi angen plygu'r pengliniau fwy i wneud hyn, mae hynna'n hollol iawn. Ond dwi'n teimlo yr stretch neis na'n cefn y coesau. Dwi'n meddwl am y cyhyrau craidd sydd yn gorfod deffro a gweithio i godi'n hyn yn ôl i fyny'n gry wrth gadw'r siâp cefn. Hynna dyn o'r pethau pwysica. So bod y siâp cefn ddim yn cylchu mlaen. Okay, da ni isio cefn syth neis efo just pant naturiol yn y gwylod. Da ni'n mynd i wneud un arall ar ôl hwn. Dal i anadlu. Okay, so un bore da, good morning arall. Ac yn ôl i fyny. A da ni'n mynd i wneud chdi bach mwy o waith symudedd wrth agor yr hips allan, y cluniau. Croeso chi ddefnyddio cadar ar gyfer yr un yma. Os fedrwch chi wneud o heb cadar, triwch hynna achos mae hyn yn gweithio ar yn cydbwysedd ni hefyd, sef elfen arall y ffitrwydd da ni eisiau trio gwella. Da ni'n mynd i sefyll ar un goes, a wedyn agor y hip allan, agor y giat, a wedyn cau y giat. Da ni'n mynd i wneud dau arall. Okay, mae hwn yn gret ar gyfer symudodd o gwmpas y cluniau. Un arall. Agor y giat. Cadw yr goes sy ar y llawr yn neis a meddal, peidio cloi'r benglin. Dyna ni, da ni'n mynd i fynd yr ochr arall, tri ar yr ochr arall. Felly cofiwch gennych chi'r opsiwn o ddefnyddio'r gadar neu trio cymwch go ni i wneud o heb. Okay, so bod ni'n gweithio ar cydbwysedd hefyd. Iawn. Dau arall. Un i fynd. Okay, agor y giat. A cau y giat. Briliant. Da ni'n mynd i wneud ychydig o deadlifts nesaf heb bwysau. Felly, y debyg i'r bore da, y good mornings, oedden ni'n plygu ar yr hips, okay? Mae'r hinge yn dod o'r hips, dim y pengliniau. Da ni'n brwsio lawr y coesau, yn trio'n gorau i gadw y siap cefn neis syth na, efo'r pant naturiol yn gwylod y cefn. Okay, da ni ddim eisiau cylchu'r cefn. Ac erwch lawr mor bell ydych chi'n gallu. Os ydych chi'n teimlo bod chi angen plygu'r pengliniau fwy i fynd lawr, mae hynna'n hollol iawn. Okay, ydych chi'n siŵr o deimlo stretch yn cefn y coesau. Ac ar y ddau nesaf, meddwch bod chi yn gafael mewn bar o bwysau ar gwylod y symudiad a tynnu fo fyny. Ydych chi eisiau cadw'r bar na mor agos i'ch corff ydych chi'n gallu. Okay, mae'r canol yn gry. A mae'n rhaid i a'n sodlau i yn pwysio mewn i'r llawr. Un arall. Okay, dwi'n sbio lawr at y llawr, a chi gofio bod eich gwddw chi'n rhan o'ch asgwrn cefn chi, da chi'n misio sbio i fyny mewn safle annaturiol. A dyna ni. Iawn, da ni'n barod i fynd i'r prif ran nesaf, sef y rhan cryfder. Iawn, da ni angen y band ar gyfer yr ymarfer cynta. Felly, band just uwch ben y pengliniau. Defnyddiwch y gadar os ydych chi angen just i gael y band ymlaen. Mae'n gallu bod chi bach yn ffidlu. A dyna ni, just dros y pengliniau. A mae'r ymarfer yma yn deffro cyhyrau'r pen ôl. Mae cyhyrau'r pen ôl, cyhyrau mwya'r corff yn gallu mynd chdi bach yn ddiog. Pryd da ni'n ymarfer, mae'r coesau'n gallu cymryd drosodd. Felly mae'n bwysig bod ni'n neud rhywbeth jyst i ddeffro nhw a ddeutha nhw bod nhw'n mynd i weithio. A mae hwn yn un da iawn. A da ni'n cerdded o ochr i ochr, ochr i ochr, felly cama efo'r band o ochr i ochr yn plygu o'r cliniau ag o'r pengliniau. Felly meddyliwch bod chi'n mynd lawr i hanner squat. A wedyn ydych chi'n mynd o un ochr i'r mat yn ôl i'r dechrau. Da ni'n mynd i wneud o unwaith eto. Lawr â ni. Stretcho'r band na allan. Yn arwain efo'r benglin. Triwch beidio arwain efo'ch troed. Y benglin sy'n agor y band allan. A wedyn yn ôl, dwi'n teimlo cyrra'r pen ôl yn llosgi ar y funud, just yn neud dau rownd. A dyna ni, da iawn. Oce, okay, dwi'n barod i fynd amdani am yr symudiad nesaf, sef yr deadlifts. Da ni wedi ymarfer hwn heb y pwysau. Da ni'n mynd i wneud o efo'r pwysau wan. Felly, na i ddanos o'r ochr. Da chi angen rhaid eich pwysau rhwng eich traed. Cofiwch gadw'ch canol yn gryf pryd ydych chi'n mynd i fyny ac i lawr efo'r pwysau'n gafael yn y pwysau. So, da ni yn cadw yr pwysau mor agos i'r corff a da ni'n gallu. A just fel oedden ni'n neud gyna, da ni'n plygu o'r cluniau a da ni'n tynnu'r pwysau fyny nes da ni'n sefyll a wedyn yn ôl i lawr. Oce, okay, pryd ydych chi'n barod, da ni'n mynd i wneud 8 o hein. Ffwr â ni. Tynnu fyny, cofiwch y siap cefn na. Siap cefn syth, hefo'r pant naturiol yn gwylod y cefn. Canol yn gry, ce'r cor yn gry. Dwi'n pwsio'n rhaid a'n sodlau mewn i'r llawr fel dwi'n codi fo fyny. A cadw bob dim yn gry ar y ffordd lawr hefyd. Okay, mae'r pwysau'n agos at y coesau. Dwi ddim eisiau glanio o flaen y traed. Okay, dwi'n eisiau ymestyn yn bell i afel yn y pwysau. Dyna ddim yn mynd i fod yn gret i'r cefn. Gyda ni dri arall i fynd ar ôl hwn. Da chi'n neud yn dda. A cofiwch chi'r heol na. Os da chi wedi cyrraedd, os da chi wedi cyrraedd eich limit cyn cyrraedd 8, mae hynna'n hollol iawn. Jyst bod chi wedi teimlo bod y ddau symudiad ola yn anodd ac yn sialens. Un arall. Da iawn. Okay, so mae'r symudiad yn un eitha araf, sy'n eisiau brysio trwy hein, mae eisiau cadw'r tensiwn yn y cyhyr holl ffordd i fyny, holl ffordd i lawr. Da ni'n mynd ymlaen i'r ymarfer nesaf, da ni eisiau'r pwysau eto, felly plygu'r pengliniau, Codi'r pwysau fyny ar y frest. A da ni'n mynd i sefyll ar flaenau'r traed a wedyn yn ôl i lawr. Da ni'n mynd i weithio cyhyr croth y goes, y calf muscle. Okay, a da ni'n mynd i gario ymlaen i wneud hyn. Nes da ni'n mynd i wneud deg. Gyda ni bump i fynd. Felly sefyll i fyny ar flaena'ch traed ag i lawr. Cariwch chi ymlaen. Os da chi'n teimlo bod hwn chdi bach yn anodd o ran cydbwysedd, defnyddiwch y gadar a gadwch y pwysau ar llawr. Da chi dal yn mynd i weithio'r cyhyrau jyst yn neud hyn. Dau i fynd. Un arall. Da iawn. Reit, da ni'n mynd yn ôl at y deadlifts nesaf. So, da ni'n neud y superset eto, mynd o un i llall, heb orffwys rhwng y ddau symudiad. Da ni'n mynd i wneud 8 deadlift eto. Okay, so anelwch am 8, ond os da chi'n cyrraedd eich limit o gynt na hynna, stopiwch o fanna a cerdded o gwmpas. Iawn, so siap cefn, cofiwch cefn syth, pant naturiol yn gwylod y gefn, brest ar agor, canol yn gry, a pwysau yn agos at y corff. Okay, glanio rhwng y traed. Tri fynd. Pwysio traed ar sodla i mewn i'r llawr. Dau ar ôl. Okay, ydych chi'n gwneud dda. Os oes gennych chi bwysau trwm, gret. Brilliant. Iawn, dwi'n mynd i godi'r pwysau'n syth i fyny at ymrest i wneud yr calf raises. Okay, so sefyll ar flaen ar traed. Ffwr â ni, da ni'n mynd i wneud deg o hing. A cofiwch bod yr opsiwn yna i ddefnyddio'r gadar os da chi isio. Okay, so dwi'n teimlo'r cyhyr yma yn cefn yng nghoes yn y gwylod, yn tensio fel dwi'n mynd i fyny. Dyna da chi isio. Da iawn, da chi'n neud y briliant. Gyda ni bimp ar ôl. Pimp. Pedwar. Tri. Dau. Un. Lyfli. Iawn, gyda ni un rownd arall ar ôl. Okay, gyda ni egwyl bach os ydych chi eisiau diod y ddŵr, cerwch amdani, a da ni'n mynd yn ôl i mewn i'r trydydd rownd. So, y rownd ola yma fel arfer di'r un lle da ni'n teimlo bod ni'n blino. Felly mae eisiau cadw hyd yn oed mwy focused ar dechneg. Okay, so i wneud yn siŵr bod y techneg ddim yn mynd lawr allt. Yn ar y deadlifts. Ffwr â ni. Da ni'n mynd i wneud 8 eto. Da ni'n mynd i godi'r pes i fyny chydig bach wan iawn. Os da chi'n hyderus efo techneg, cerwch amdani. Gwthio'r traed trwy'r llawr. Cadw tensiwn yn y cyhyrau, holl ffordd fyny, holl ffordd lawr. Gynnon ni bedwar ar ôl. Meddwl am y siâp cefn na. Okay, gwnewch yn siŵr bod chi ddim yn dechrau cylchu'r cefn, yn enwedig os da chi'n dechrau blino. Tri fynd. Dau. Un arall. Gret. Da ni'n mynd i godi'r pwysau i fyny at y frest a da ni'n mynd yn ôl i sefyll ar flaenau'r traed. Da ni'n gwneud deg o hing. Okay, dal i feddwl am y techneg. Reit i'r top. Tensio'r cyhyrau ar y top. Da iawn, pump i fynd. Defnyddiwch y gadar os ydych chi angen. 3, 2, 1. Wff. Da iawn. Oce, okay. amser bach i gael y egwyl, 30 eiliad y rest wan. Cerdded o gwmpas, diod y ddŵr. Tra da chi'n gorffwys, na i fynd dros y symudiad nesaf. Hwn dy'r un ola, um, y finisher, okay? So da ni yn defnyddio hwn i ddod i ben yr ymarfer efo'r cryfder, ond da ni dal isio canolbwyntio a meddwl am techneg hyd at y diwedd. Da ni'n mynd i orfedd ar yn cefn, okay? Nawn ni ddechrau mewn rhyw ddeg eiliad, so gennych chi ddigon amser. A da ni'n mynd i ddod â yr pengliniau dros yr hips, y dwylo dros yr frest neu uwch ben y sgwydda, a da ni'n mynd i ymestyn y goes a'r fraich gyferbyn. So pryd ydych chi'n barod, so chi'n dod i mewn i'r safle yma, mae yna opsiwn arall o just wneud y breichiau os ydych chi'n teimlo bod wneud y ddau yn ormod neu bod chi'n cael rhyw fath o boen cefn wrth wneud hwn. Iawn, ffwr â ni. So ella neith o gymryd chydig i hwn glicio. Iawn, achos mae'n gallu drysu ni bod ni'n symud yr braich a'r goes gyferbyn. Ond un o'r pethau pwysica i feddwl am ydy bod yr gap yn gwylod y cefn ddim yn mynd yn fwy. So mae gen i gap naturiol yn gwylod yng nghefn i wan, digon jyst i bostio llythyr, a dwi ddim eisiau hwn mynd yn, yn fwy. Dwi eisiau cadw seis y gap yr un fath. Okay, so dyna beth dwi'n canolbwyntio ar. Wrth wneud hyn, dwi'n rili really defnyddio cyhyrau'r craidd. Un arall bob ochr. So nawn ni ddefnyddio hwn jyst fel rownd i ymarfer. Un arall. Da iawn. Iawn, da ni'n mynd i wneud dau rownd arall, a mae'n mynd i fod yn 20 eiliad i bob rownd. Okay, a fe gen ni 10 eiliad o orffwys rhwng y ddau rownd yna. Felly, meddylwch chi am pa un da chi'n mynd i wneud, cofiwch gennych chi'r opsiwn o just wneud y breichiau os di'n boenus i gwylod y cefn. Ond Peidiwch â poeni am edrych yn ffansi yn yr yma, cofiwch beth enw fo, dead bug, da ni'n edrych fel pryd i marw, neu mynd i farw. Ffwr â ni! Triwch fel am ddwy eiliad i ymestyn. Okay, a dwy eiliad yn ôl i'r canol. Un, dau, un, dau. Deg eiliad i fynd. Dal i gadw'r cyhyrau yna'n gry rownd y canol. Dal i gadw siâp cefn yr un fath. A un arall. Da iawn. Gorffwys am ddeg eiliad. Okay, cofiwch anadlu trwy'r ymarfer. Mae'n tempting weithiau i ddal yn gwynt. Okay, ond jyst atgoffwch hunan, na i atgoffa chi fyd, i anadlu trwy'r ymarfer. Da ni'n mynd eto mewn 3, 2, 1, ffwr â ni. Dal i anadlu. Dwy eiliad i lawr. Dwy eiliad i fyny, deg eiliad i fynd. Chi'n neud y briliant, ni bron yna. 5, 4, 3, 2, 1. Ffantastig. Da iawn, a dyna ni yr rhan cryfder. Fydda ni'n mynd ymlaen i'r darn gorau nesaf, sef ymestyn. Amser ymestyn, gweithio ar hyblygrwydd, amser i ymlacio, switch off, canolbwyntio ar anadlu. Gorfod ar eich cefn, estyn eich band, a da ni'n mynd i wneud yr un ymarfer a tro dwytha, Sef dod â un goes i fyny, lwpio'r band dros dy droed, cadw'r goes mor syth ydych chi'n gallu. Okay, os ydych chi angen plygu wrth y ben glin, mae hynna'n hollol iawn. Ond triwch gadw gwylod y cefn ar y llawr. Di'r gwylod y cefn neu'r pen ôl ddim eisiau codi oddi ar y llawr. Da ni'n canolbwyntio ar anadlu. Anadlu'n ddyfn, i mewn trwy'r trwyn, allan trwy'r ceg. A unwaith ydych chi'n teimlo bod y stretch na'n dechrau diflannu, dowch ar goes twtsh bach yn agosach, jyst rhyw fodfedd. Dal i anadlu. Mewn trwy'r trwyn, allan trwy'r ceg. Gret, oce, okay, da ni'n mynd i newid coes. Symud i'r ochr arall. Coes mor syth a sy'n gyfforddus. Tynnu nes da chi'n teimlo'r stretch neis na yn cefn y goes. Os di o'n dechrau crynu neu brifo, cofiwch bod hynna'n mynd efo rhy bell. Okay, a cadw yr pen ôl a'r cefn ar y llawr. A fel mae'r stretch na'n dechrau diflannu, dod ar goes twtsh bach yn agosach eto. Canolbwyntio mewn trwy'r trwyn, allan trwy'r ceg. iawn. Okay, da ni'n mynd i droi nesaf ar yn bol. Felly, gorfod ar eich ffrynt. A just defnyddiwch eich braich just i gael rest bach. So pen ar y braich, a wedyn defnyddiwch llaw. Okay, i afael rownd eich esgid neu cefn yr esgid, hosan, trowsus, be bynnag sy'n gyfforddus i chi. Os ydych chi'n stryglo i wneud hyn, gafaelwch yn eich band a lwpiwch y band rownd eich troed. Okay, da ni'n mynd i just gorffwys ac ymlacio fama am 30 eiliad rwan. Os da chi ddim yn teimlo stretch o gwbl yn ffrynt o'ch coes, dyna lle da chi eisiau teimlo fo. Triwch wthio'ch clun i mewn i'r llawr. Okay, wneud hyn mynd ar stretch yn ddyfnach. Just trio ymlacio a eto canolbwyntio'r anadlu mewn trwy'r trwyn. Allan trwy'r ceg. A dyn ni'n mynd i symud i'r ochr arall. Okay, so dyn ni'n gwneud swap. Y law arall yn gafael yn eich coes, neu cofiwch ddefnyddio'r band os ydych chi angen. Pwsio'r clun i mewn i'r llawr os ydych chi'n teimlo am byd. A jyst canolbwyntio ac ymlacio. Anadlu mewn trwy'r trwyn, allan trwy'r ceg. Ddal am ddeg eiliad arall. 5, 4, 3, 2, 1. Okay, da ni'n dod i fyny sefyll, ond cymwch eich amser. Okay, peidiwch yn brysio i fyny. Slo bach. Fyny sefyll. A da ni'n mynd i ddefnyddio cefn y gadar. So, trowch y gadar rownd. Dwylo ar y gadar, a wedyn da ni'n mynd i gamu yn ôl nes bod chi ar flaen eich troed. So, ar blaen eich troed, a wedyn yn araf bach gwthio'ch sowdl i mewn i'r llawr. So, dwi'n teimlo stretch neis yn cefn y goes, croth y goes, cer calf muscle. Ni ddal hwn am ddeg eiliad arall. Okay, trio peidio archo'r cefn. Dal i feddwl am yn osgo, am yn posture, a newid. Blaen y droed, sydd o'r swdl na i'r llawr. Anadlu mewn trwy'r trwyn, allan trwy'r ceg. 5, 4, 3, 2, 1. A dyna ni, da ni wedi gorffan yr ail sesiwn rhan isa'r corff. Diolch yn fawr iawn i chi am ymuno, a na welch chi'n yr un nesaf.